السلام عليكم، salut tout le monde، صحة فطوركم، صحة رمضانكم، bienvenue chez moi في القناة نتاعي اللي هي الربح من الانترنت، اللي مختصة في l'acquisition تاع la CNF par affiliation. كنا شفنا في une première partie درتها في la vidéo التالية comment faire une demande ولا le début تاع comment faire une demande d'un acte d'état civil online، خاطر كنا شفنا précédemment une vidéo على هادشي، ولكن يعني محتم عليا باش نعاود لكم هاد la vidéo parce qu'il y a eu des changements، il y a eu une mise à jour، changement du système. الناس بزاف بقاو حاصلين، demandاو مني، قالوا لي الاخ اذا قدرت دير لنا une vidéo. انا درت لكم la première partie وغادي ندير لكم la deuxième partie complémentaire نتاع la vidéo. Donc كنت قلت لكم في المره السابقه الا يكون عندكم un compte في l'un des trois sites اللي هما service-public.fr ولا Légifrance ولا France Connect، faut créer un compte كيما هكا. دروك صاير عندي انا un compte، ça y est خوتي، يليق un compte. Donc après avoir établi ولا créé un compte، تدخل demande d'acte d'état civil d'un événement à l'étranger. يعني الناس اللي شافوا من قبل درنا choix entre هذا، يعني la demande نتاع un acte d'état civil نتاع un Français né à l'étranger، راك فاهم، ماشي en France، تاع un Français né à l'étranger demander من service central d'état civil. Il faut donc créer un compte في service-public.fr، وهي احسن طريقه بالنسبه ليا. ايا تدخل، دوك نخلي لكم le lien تاع هاد la page باش تدخلوا لها direct، ما تبقاوش تحوسوا كاع، تدخلوا لها directement، تكريو ال compte تاعكم وكاع، و vous allez atterrir، كي نعطيكم le lien vous allez atterrir directement لهاد la page. Juste à rappeler que هادي service-public.fr تقدروا تلقاوها، الناس اللي عندهم غير تليفون تلقاوها une application mobile. دوك نوري لكم تاني كيفاش تحملوها في une vidéo différente. Donc mes informations personnelles كنت جاوبت عليها في الحلقه هذا، كنت درتها، بصح معليش نديرو حوصله واعاده. Un particulier، un institutionnel ولا un mandataire؟ حنا ال cas تاعنا نقولوا la plupart تاع les cas يقولوا un particulier، يعني ليا انا. Vous êtes concerné par l'acte، إلا l'acte ليك دير oui، إلا l'acte l'un de vos ascendants ولا ولادك ولا يعني descendants تاعك ولا مرتك ولا tu vas faire ولا دير هنا le choix mon père ولا mère ولا grand-père. La plupart تاع هذاك غادي يديروا هكا mon père، ياك. Mes coordonnées، دير les coordonnées تاعك هنايا، دير le nom، انا اختاريت nom نجار. هما يقول لك nom d'usage facultatif. شنو هو nom d'usage facultatif؟ Il s'agit du nom que vous utilisez dans la vie quotidienne، il ne diffère pas de votre nom de naissance، laisse un champ vide. يعني هذا اسم مستعار، كان اسمهم اسم ويلغون بالاسم، وعندها prénom وما يلغوا prénom، الاسماء المستعاره يعني، فاهم. Donc هنا ما غاديش، la plupart تاعكم ما غاديش ديروا le nom et le prénom. هذه دروك هاد la case الاولى تعمر فيها les données تاعك انت اللي demandيت، ها انت اللي demandé. التليفون تاعكم après، ها هو، pardon pardon خوتي، indicatif هو تاع l'Algérie، شا هو 213 في بالي. كتباش تعيد cliquer على هاد le petit trait، تختار l'Algérie، ايا ومن تحت هنايا تحت شدير دير le numéro de téléphone نتاعك. OK، ça lag un peu، معليش. Numéro نتاعك. OK خوتي، لو كان ما تعمرش l'une des trois cases هادي، ها هو، pardon، باش نكليكي Algérie، كليكيت. قلت لكم لو كان ما تعمرش l'une des واحد la case من هادي، vous ne pouvez pas continuer la démarche. يليق كاين des champs obligatoires تعمرهم. كيما نتاع le nom، le prénom والتليفون، l'indicatif، التليفون تاعه، ودير التليفون تاعك. هادو نعاودو نقولو Allemagne، Algérie، هيا وتكري هنايا دير. غادي انا هذا ماشي تليفون تاعي خوتي، متبقاوش تعيطوا للناس ديرونجيوهم. انا غادي ندير تليفون من الطرف وما غاديش ما ديرش zéro، حكا ما ديرش zéro، دير directement زعما numéro بلا zéro، دير 5 58 18 01 19. À rappeler que ماشي هذا هو ال numéro تاعي، وتكليكي على suivant. خوتي ما ديرونجيوش الناس s'il vous plaît. انا درت هكا par le fait du hasard، j'ai choisi un numéro mobile غير كيما هكا. OK، donc soyez à la hauteur، متبقاوش تليفوني الناس غير هكا. ما démarche هنا اش غادي demander؟ بطبيعة الحال acte naissance، acte de naissance، acte de mariage ولا un acte de décès. حنا نروحو l'acte de naissance. Le motif، à quel usage vous destinez vos documents؟ تكليكي على هذا تخرج لك واحد la liste، تختار certificat de nationalité française. ها هي، انا نكليك عليها ها. OK خوتي، bien sûr هو يخرج لك directement كي دير certificat nationalité française، يخرج لك directement le choix نتاع une copie intégrale et tu cliques على suivant. Des informations concernant la naissance. دروك هاي تحكي على الانسان اللي اختارت له، اللي راك باغي demander عليه l'acte de naissance. غادي تحط، انا نحط هنايا 4 2 55، زعما soi-disant جدي، زعما بني صاف Algérie، وهو ما جدي ما والو. L'identité نتاع السيد هي nom de famille، تكتب le prénom. Le prénom ما عندهاش un nom facultatif ما ديرش، عنده دير. OK خوتي، غادي دير la filiation تاع السيد. La personne concernée. وثاني هما ما يصعبوش عليكم، الناس اللي عندهم غير l'année معروفة يكليكيو هنا على هاد la case خوتي، تخرج لك دير غير l'année. اللي عنده la date complète يدير la date complète، يعمر la filiation comme se doit تاع السيد لاك باغي demander عليه. ايا nom de famille، واش راني كاتب؟ هادي وجدتهم من قبل باش ما نطولش عليكم la vidéo خوتي. دير له الاسم نتاع الوالدين نتاعه السيد اللي دومونديت عليه l'acte. شو والديك انت، نتاع الاباء نتاع جدك. Nom de famille تاع ال parents، اسم باه واسم مه. ايا identité du parent de إذا كان nom de famille الأم والأب. تاني كيديروا لكم le parent ne possède pas de prénom facultatif، يعني لما كانش عندها un prénom ما ديرلهاش اصلا. ما كاين اللي ما عندهمش، كاين محطوطين غير هكا مساكن. OK انا j'ai fait un choix، donc انا نعاود نولي باش نفهمكم. هنا دير l'identité تاع السيد اللي راكم demander له، مدوموندي ليه l'acte naissance، لاك باغي تجيب l'acte naissance تاعه. يقول لك خوتي هنا اللي ما عندهاش، عنده غير العام، يكليكي على هاد ال case الاولى، بقى غير التاريخ تاع غير السنه، cliquer. اللي عنده يدير la date complète تاع la naissance و le lieu، identité، وزيد يعمر la filiation، يعني اسماء تاع والديه. OK، هيا cliquer على suivant. C'est un peu compliqué، غير بشويه تبعو كاع. En cas تغلطوا ولا غادي تشوفوا بلي vous avez la possibilité باش ديروا une modification avant d'envoyer la demande. OK، donc غير بشويه عليكم عمرو. Quatrième، اش غادي تلقى un récapitulatif avant l'envoi. كيما قلت لكم هنا، je soussigné انا قادر نجار، زعما انا سموني قادر نجار، ما سموني لا قادر لا نجار. OK، joignable à mon adresse électronique، اللي l'adresse électronique اللي bien نيشان تاعي، ما قدرتش ندير واحد اخرى، ما قدرتش. تليفون ماشي هذا هو تاعي، par téléphone من هادي. Souhaite obtenir l'acte d'état civil de mon grand-père ou ma grand-mère. Il s'agit d'une copie intégrale maintenant pour le motif certificat nationalité française. L'événement a eu lieu، يعني السيد هذا وين تزاد، le 4 من هذه. La personne concernée de l'acte اسمها يخلف نجار، filiation ابن، كما قلت لكم يخلف نجار وحورية، انا غير اختاريت هكا. ايوا دير j'accepte، وغير بشويه عليكم تبعوا خوتي ودير envoi. انا ما غاديش envoyer parce que على بالكم خوتي باللي الاجراءات شددت، وخاطر الناس بقاو غير envoyer. شوفوا هذا قال لك: il est rappelé que toute personne possède une fausse déclaration pour elle-même ou pour autrui peut s'exposer aux sanctions prévues aux articles 441 1 au code pénal et suivant. خوتي دروك بقات الزعاقه في هاد الصوالح. كاين الناس اللي كانت غير تعمر وترسل، دروك اذا تعمر les identités، l'identité تاعك نيشان، وما ديرش des fausses déclarations et tout. هادي juste un rappel من عند service central d'état civil. هيا تكليكا هنا، انا ما غاديش نفاليدي، valider، envoyer، خاطر هادو c'est des faux noms et tout. هذه هي. دروك اللي يبغي يدير des modifications يجي هنايا يكليكي، عاود la démarche تاعه. الا غلط هنا عاود يكليكي modifier، عاود هنا يكليكي modifier، et cetera et cetera. هذه هي اختي. Par exemple juste appeler خوتي. Juste à rappeler يا أيها الأخوة أيتها الأخوات que هاد la version mobile، هادي la version اللي ندير فيها version mobile. كاين version web وكاين version mobile، تلقاوها في Google Play. تدخلوا تكتبوا في Google Play، كتبوا service-public.fr، تخرج لكم l'application، تعمروها، تقدروا ديروا la demande تاعكم من خلال يعني التليفون تاعكم، لا اكثر ولا اقل. Donc soyez fidèles à mes vidéos، ma chaîne، ma page Facebook. خليكم الرابط نتاع l'application ولا ندير لكم فيديو على l'application نجيبوها، وخليكم الرابط نتاع الناس اللي عندهم un ordinateur ويدوها version web، نخليكم الرابط نتاع الموقع. خوتي soyez fidèles à moi، partagez mes vidéos، likez، commentez. عندها اسئله les commentaires ولا حتى sur يعني ma page Facebook. Donc soyez fidèles à moi. السلام عليكم، à la prochaine ان شاء الله، وصحة عيدكم، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.